Tere, minu nimi on Paris, täna oleme jõudnud lennusadamasse ja lähme vaatame ringi. Oleme jõudnud lennusadamasse. Mulle meeldib lennusadama puhul see, et siin on lihtsalt nii palju erinevaid tegevusi. Saad väikse laevaga seda roolida seal, siis seal on see vesi lennujaam umbes. Seal lastele on midagi. Lähme vaatame erinevaid kurdipaate. Ennise paadiga mina võistlen. Selle nimi on Optimist. See on laser. See siin on 470. Teha paadirallid. Lähme vaatame, kui hästi minu välja tuleb. Oi, oi, oi. Nüüd ma näitan teile ühte väga lahedat talvelaeva. Kõik mehed pardale! No siin oleks päris ebamugav endalt skincare rutiini teha. Ja nüüd lähme avastame muusimi koodi. Huvitav, mis müts mulle sobib. Kas ma oleks hea kapten? Oh my god, mis valik. Aitäh külastamast lennusadama koos minuga. Oktoobris tuleb lennusadamasse uus näitus nimega Kuulsad mereretked. Tulge külastage lennusadamat ja lennusadama poodi. Näeme varsti jälle!